Ketemu lagi bareng kita ya, Najwa Yusuf. Jangan lupa ya teman-teman untuk subscribe, like, dan komen. Cerita hari ini Yusuf sama Najwa mau bikin apa nih? Mau bikin perahu. Yeay. Kata Najwa bikin apa? Pesawat kertasnya terbang ya. Nah ini dia kertasnya teman-teman. Coba tunjukin. Itu warnanya apa? Warnanya biru. Betul sekali teman-teman. Kalau itu apa lagi? Hitam. Yeay. Yusuf bikin pesawat ya. Oke. Jadi ini bikin, kita bagi dua. Nah ini kita lipat sini. Ini kalau waktu ayah kecil tuh namanya jajapatian. Iya, jajapatian tuh itu burung merpati gitu. Waktu ayah waktu kecil bikinnya. Nah, lipat lagi, kemudian kita lipat lagi, lipat lagi, kita lipat lagi. Nah, ini kita sampai sedikit, sampai lagi, baru kita kunci. Ini lagi. Nah, ya jadi deh pesawat tempurnya. Tuh, Yusuf bisa nggak? Yeay. Pesawatnya warna biru jadi teman-teman. Pesawatnya terbang ya sayang. Nah, teman-teman kita terbangin ya. Terbangin ya. 1, 2. Terbang lagi. Terbang lagi ya. Terbang lagi. Ada nggak? Kemana? Wah, di sini ternyata nyangkut ya teman-teman. Terbang ya. 1, 2, 3. Sini, terbang lagi. Tangkap ya. Hai, tangkap hai. Oke teman-teman, kita terbangin ya. Yang warna hijau kita terbang. Oke, 1, 2. Ada, tangkap. Yang warna biru. 1, 2. Tampaknya pendek. Yang warna hitam. Dia terbang. 1, 2. Nah ini yang terakhir, warna kuning. Terbang. 1, 2. Kenapa kuir-kuir? Kenapa kuir-kuir? Coba lagi. Oke, sekali lagi ya. Tangkap ya. Ya. Oke. Warna hitam. Warna hitam tangkap. 1. Warna hitam tangkap. 1, 2. Lagi 1, 2. Oke, semuanya ada berapa? Coba itu ada berapa? 1. Ada berapa? 1. Ini berapa? 3. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya. Dadah teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah. Jangan lupa apa? Subscribe, like, dan komen. Dadah teman-teman. Dadah.